Well, bo mes a bisa t'aki tin, ta aki tin. Ke men nos tin aktividat, eventonan ku ta bai sosodé dia 28 di òktober, ku ta djabièrnè awor, i ta un evento hopi grandi organisá pa diferente entidatnan, entre ellos ATA, Bureau Innovatie, Ministerio di Ekonomia i e grupo di Oranjestad Business Improvement District, i a bini ku e idea di trese un t'aki tin. T'aki tin ke men, t'aki tin kuminda, t'aki tin eventonan, t'aki tin muzik, t'aki tin un fashion show, t'aki tambe tin korteweg, nos tambe tin kadushi largu, ke men un serie di eventonan den un anochi ku tambe trese bida bèk, e tambe trese ambiente den nos Kaya Grandi i den nos siudat. I mi ta kere ku esaki lo ta e komienso di programanan spesialmente diseñá pa ku Oranjestad espesífikamente i lógikamente Kaya Grandi i su entorno ta wòrdu benefisiá pa e tráfiko di hende ku nos lo bai generá. Tur e kosnan aki ta wòrdu partí den diferente sekshonnan den kaya de manera ku nos bishitantenan por apresiá no solamente di nos kuminda, pasobra nos ta bai tin pop-up restaurant den Plaza Daniel Leo i esei lo ta organisá pa un di e partisipantenan ku ta Hyatt Hotel. Nan lo bini den playa ku nan pop-up restaurant. Nos ta bai tin craft beer tambe, nan lo ta pará den e hanchi entre Peña ku La Moderna. I asina nos bai sigui kana den kaya, nos ta bai wak diferente aktividatnan pa nos hendenan arubiano por disfrutá di un anochi realmente ameno, agradable, diferente, divertido. Nos ta haña free parking for di 4'or di atardi i esei ta pa fasilitá e binimentu di hende den playa pa nan haña un lugá apropiá pa parker i tur e fasilidatnan ku nos por a pensa riba dje nos a logra di haña nan. Lo tin vigilansia polisial tambe i ya nos ta spera di e ta un anochi hopi hopi diferente i manera mi a bisa divertido ku bon ambiente. Tiendanan lo bai keda habrí, nos a papia ku diferente komersiantenan i nan lo ta disponibel pa keda habrí por lo menos te nuebe or di anochi.